Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir, foila cúrut aijja Arab Vision hóboror surhí. Taallukat sára dóri loigil goi de Rohingya hodúnoré diyé eri. Dec bidecór Rohingya tonzim ókkolé niyolaiyé zomuri boyannama. Rohingya de Siriyar rifuji ókkolólla purugaram entezam goijjé Kanadar Liberal Partiye. Mazila takotwala tuán uçí aibar andacá Bengol doijjattú. Bidecór hóboror surhí. Rel háñittoi 50 zonor uore facindar moot óiye Kemerunot. Pakistani fous moijjé hoi Indiyar dabi, lekin Pakistani inkar. Badcá Salmane estekbal goijjé Cék Muhámmod bin Zaidoré. Hóboror kúlasa. Gelde 9 taríkor din raitta mamala ói badolóti honó taallukat nái de Rohingya ókkolóre hókumotor militari ókkolé gereftar gorát asé. Gelde 19 taríkor din házinna Mongnoma militari ókkol zai maincór malsamana lufsanat de lut gorí Sobura Hatun namor maiyafua ekzonoré gulir bari mari matá façi felai, ar ekzon 45 bosóijja Tahara Begomoré mari bihúñc gorí felail. Góror nise accíl de nuwa motorsaikel ekkánat de oinno saman ókkol lut gorí loigiyói buli hóbor zanai. Híyar baade yó fara híyanottú 19 zon lóti manúic dóri loigil goi de, híntu háñt zonoré 20 taríkor din házinna eri di felai, ar bakigúnoré eri no de. Taráre bicí zulúm goijjé buli súri aiccé de hítarar boyan mozin zana giyé. Héndilla Burá Siddafarattu yó dui zon súri aiccé de híyan zana giyé. Ostréliya, Malaysia, Kanada de Yurófor kissú Rohingya tonzim ókkolé Uttor Arkanot militarir ottisar soledde hálotor uore ekkán zomuri boyannama niyolaiyé. Boyannama híyanot Uttor Arkanot soledde militarir ottisar ókkolor uore bicí muzommot goijjé. Militarir ordar loi WFP ttu modot tíyagara raká foijjé de híin maincóre búka maribólla monzokká militariye gorédde buli yó hoiyé. Zomuri boyannamat 16wá tonzime sáin gorí niyolaiyé de organaizécon híin óiye de: ek nombor, Arakan Rohingya National Organization, ARNO, dui nombor, Burmese Rohingya Organization UK, tin nombor, Bradford Rohingya Community in UK, sair nombor, Burmese Rohingya Community in Denmark, fañs nombor, Burmese Rohingya Association Japan, só nombor, Burmese Rohingya Community Australia, háñt nombor, Canadian Burmese Rohingya Organization, ancto nombor, Rohingya Arakanese Refugee Committee, no nombor, Rohingya Community in Germany, 10 nombor, Rohingya Community in Switzerland, Rohingya Community in Finland, 12 nombor, Rohingya Community in Italy, 13 nombor, Rohingya Community in Sweden, 14 nombor, Rohingya Organization Norway, 15 nombor, Rohingya Society Netherlands adde 16 nombor, Rohingya Society Malaysia. United Nation, OIC, European Union, America, UK, ASEAN, Bangladesh adde oinno dhákor dec ókkolóre mamala yiánot addi zoldi tíyagara felaibólla dhak diyé. Nizor koumor Rohingya namoré duniyar muúntu rocón gorí tulibólla Kanadat foóñiccé de Rohingya refuji ókkolé boóut dhoilla ham ókkol goijjé. E macór 3 taríkor din I Am Rohingya hoi surhí di purugaram uggúa Islamic Relief Kanadaye entezam gorí Torontot goijjíl. Purugaram híbat 900 lóti manúic híssa loil, zibát hás gorba hísafe Al Jazeerar journalist Mehdi Hasan híssa loi Islamor nam hóraf gorí felaiyé de híyanor babote soboror sáte boyan goijjíl. Ar híba Rohingya ókkolor fúañti asé hoi muúmikká aró ham gorí zaibolla Rohingya juwan fuaindóre hóusala diyé. Islamor bodnami hótom goríbolla hoi Rohingya de Siriyan refuji ókkolólla purugaram uggúa gelde 19 taríkor din Kanadar Liberal Partiye entezam goijjíl, zibát Kanadar Prime Minister házir accíl. Purugaramot házir accíl de Rohingya ókkole Prime Minister loi dola ói Rohingya dukkór hálotor hotá buzáiye de ottót Prime Ministeror héçe official habos likíbolla mocora diyé. Ar híbiye fare de torikar uore modot gorí zaibo buli Rohingya ókkolóre acá diyé. Foittó bosór Oktobor macót Arabian doijja adde Bengol doijjattú tuán uçé de rekod asé. Lekin e bosór aijjó foijjonto héndilla honó hótara tuán uçíbar alamot dahá nozar. Gelde hoyek din dóri Bengol doijjar nisor zaga ókkolot boiyaror alamot dahá zar. Zodi boiyar híba uçí aiyé dé óile 2016lla dhoóñr tuán hísafe dóra zaibou buli antas gorér. Tuán híba Indiyar uzu muk diyé accíl dé, híntu muk fírai ehón Bormar uzu muk diyé. Zibá baát dé óile aiyédde 24 tarík noóile 25 tarík báit fare buli hoi antas gorér. Ziyánolla Bengol doijja adde Naf doijjat aza goré dé hítarattú húciyar tákon sa. Kemrunor Isaka cóorot gelde hailla rel ekkán ek lainottú arek lainot farát dé ottót hañtói fori 55 zon manúic mara giyé. Ar 600 foijjonto manúic gáil óiye dé híyan fulisor torfóttu hoiyé. Lekin rel hañtói óiye dé híyan ki wajalla hañtói óiye dé aijjó hoi nofaré buli decór tibittú boyan goijjé. 600 foijjonto añçe dé relot 1300or uore manúic uiththé dé híyan ekkán oja óit fare buli hoi antas gorér. Nisor Kacmirot afosot guli maramari óiye dé híbat háñt zon loti Pakistani fous ókkol mari félaiyé buli hoi Indiyan fous ókkole dabi gorér. Lekin híyan Pakistanor torfóttu inkar goijjé. Jommu bordarot gelde cúkkurbare Pakistani fous ókkole Indiyar BSFor uore target gorí fayar goijjé, zinor bodolat Indiyaye wafes hámela goijjé dé ottót háñt zon loti Pakistani fous ókkol mara giyé buli hoi Indiyaye dabi gorér. Lekin morar hóbor híyanore Pakistanor torfóttu inkar goijjé dé híyan Al Jazirat leikké. Saudi Arobor badcá Salman bin Abdul Azize Dubair rajfut militari fousor dui nombor komandar Cék Muhámmod bin Zaitore gelde hailla Riyadot estekbal goijjé. Tará dui decór hamot torkir babote adde duniyait torkir babote bayani dhákot taallukat hísafe mocora goijjé buli Saudi niuspeparot leikké. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.